Ini sore hanya sih bukan. Apa sih? Engkau tak istil engkau ni dili ya? Mana no? Pulang nak kok tu mathulan belakan hambai. Te tini cini ani constituency ni Ramsanagar ADC constituency bising khobjak cini Twihasing ADC village committee bising khobjak cini Tola Bari Kamio cini Lukurok bang cini malai thai belakan khaksangka tangi hangke sakong ma rombai berasa Jwngjal ngi tongmani jeng truk bong ni Jwngjal sudrok namba ge cini chai tu tongo te cini chairman member cini joto leader satongo te tini boni kami lamar sama itlangka sing boni kami lamar ma sing dakino snamiran bagai cini chai tu nai apa cini leaders of abono dakidakna samung sari nai tei oh school roko ba cini school new student of pornani sep tabok tei nang nang thung asli porna de kabama omaro sung nai itlangka jeng beskang dakidakno bong sukung nai tei kabangma nukhung roko ba nogni sorry hanya saya rok omtero tong sung bol mo notice ke tik langka teng bang mo chubanai tei oma hakene jeng hancha khlai jeng samung khlai nai beskang haino hai Sri Ramsanagar borok keplaing lai lefine sini bubagrani imang no mukta khana bagai sini grada ti parlen naw snanan bagai chung jotto ti Ramsanagar ni ti prasara aba sini Ramsanagar ni sini Lukurok tiar tongo teibo agi je kisa misa je kubuni party tong mer ti pramothang kare borok truk phalai tongo jeng borok khaka hamel lamsugo je sa party ban khlai tong tu sini sini mung kaisen tong chung ti prasa te chung thanjan bisi chung